hk'a gu ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ paw la ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve, oˇ htaˇ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ cawˬ, awˬ ha ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Spirit ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ g'a mawˬ ve awˬ to maˇ cawˬ. Chaw yaˇ g'a mawˬ ve awˬ to maˇ cawˬ oˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍriˆ ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo hu leh paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ mvuhꞈ ku cawˬ la ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ la tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ shu htaˇ Roˉmaꞈ liꞈ htaꞈ teˇ tawn k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hkeu piˇ leh tcuhˍ yaˍ piˇ ve chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ piˇ ve chaw awˬ to, awˬ to kaꞈ g'a suh k'o, awˬ to kaꞈ g'a naˬ k'o, co ha kaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca pfuhˇ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to htaꞈ tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to htaꞈ tcuhˍ yaˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e, chaw yaˇ ve awˬ ta tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ ponˬ ve oˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ suh ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teꞈ tu la piˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha oˇ ve kaꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ leh, chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ teˇ geh kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ paˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ kanˉ maˇ te ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 16 maˬ, Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ tawˆ la htaˇ, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, aˉ pui k'aˍ hk'e yaꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'oˆ lo mui la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw aˉ pui k'aˍ hk'e yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ hpa k'aˉ hk'oˆ lo mui taˍ ve yoˬ ve. Caˇ leh k'awꞈ nyi shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 maˬ kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ tuˬ, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ lehˬ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh chehˇ peuˬ htaˇ awˬ meuꞈ pla ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hehˆ puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e chi beuꞈ hk'e le kaˇ maˇ cawˬ, mawˬ tuˬ shehˍ kehˬ maˇ cawˬ, caꞈ poˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ, caꞈ poˍ aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ ve, kaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ vaiˇ jaˇ ve, mawˬ tuˬ shehˍ kehˬ aꞈ kehˉ kaꞈ vaiˇ jaˇ ve, teˇ hkui teˇ kaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ chehˇ taˍ kaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca chehˇ k'ai ve htaꞈ, bon ca lawˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teˇ geh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 maˬ kaˉ naˆ 14 maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e leh, awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve ceˇ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha cawˬ vaiˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ haw aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ, iˉ kaˆ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ heˆ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ ve yaˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 maˬ kaˉ naˆ 18 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Shu ve Liꞈ hpu kaꞈ a ciˉ g'aw nyi nyi shaˍ le awˬ lawn k'o, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve pa taw, Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˆ 4 maˬ kaˉ naˆ 18 maˬ, The Spirit of the Lord is on me, because He has anointed me. G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ zuhꞈ tcuhˉ laˇ peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ a yaˇ piˇ laˇ peuˬ ceˇ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve laꞈ shawˍ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ chi awˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 maˬ kaˉ naˆ 19 maˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˆ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ piˇ hto piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, fawˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, chi ve awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh a laˬ hk'e ha pa hk'awꞈ maˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ k'oˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ gu na ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo mehˆ cuˇ ve chaw mehˆ mawˬ la piˇ ve, k'aˍ ve chaw tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve, cawꞈ k'awꞈ e ve htaꞈ hteˇ la piˇ ve, suh ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ chi hk'e te ve mehˍ. Chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi awˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ, a yeˆ uiˍ jaˇ, a yeˆ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 26 maˬ kaˉ naˆ 13 maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e te ve awˬ yanˇ pa neˇ htaˇ le, awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui k'ai tuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ shiˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ laˬ leh, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ peuˬ, k'oˆ laˇ peuˬ. K'oˆ laˇ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, yawˇ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yuˬ taˆ e laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ daꞈ tuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ chehˇ ve mehˍ. Chi ve awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ ve teˇ pawˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh leuˉ leh dawˇ nyi k'ai, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh leuˉ leh a yeˇ yuˬ k'ai, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh leuˉ leh chiˇ mvuh k'ai sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chaweh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˆ ve 2 maˬ ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngeuˍ pfuhˍ piˇ leh yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, chi ve awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˉ leh nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai tcuh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ, ngaˬ k'oꞈ e leh awˬ hk'aw Awˬ ha hpu G'uiˬsha peu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ awˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ mehˍ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh paˉ lo mvuh leh nawˬ leh ngaˬ awˬ bon bon lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui chehˇ a ve chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, the Spirit of God tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, shiˍ k'ai sheh k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ceh tiˉ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ceh tiˉ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ te laˇ ve, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha geh yuˬ taˆ e laˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ teˇ yanˇ le le dawˇ pawˍ laˇ leh dawˇ shiˍ tcuh laˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ na-e tuˬ te laˇ chehˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ k'awˉ ji lo chehˇ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ leh paw la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi mvuhˇ haw hk'a shuˍ shuˍ, naˍ manˇ hk'a shuˍ shuˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ hk'a shuˍ shuˍ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon k'oˆ leh cawˬ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ htehˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo leh neˇ haiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ chi teˇ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha gawˬ daꞈ dawˇ sha ve le cawˬ piˇ sheˍ. Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo